kanatoidufestival Grillfest. Ufosid on täis, nende särin pole paha, see teeb ainult kõhu täis. Ufodega meie nii on jõudud grilli usk, nüüd kalendriaasta alguse saab ikka barbecuest. On sel usulahul liha, kirves tähtsaim amulet ja ka Balti ketist olulisem lokas lihalet. Mingit rikkust me ei vaja, meie ahjus on punane kuld. Anna ainult kuld. Nii kuulsete poiste kõrval siin olnud. Imeline. Mis ma ikka oskan öelda? Muidugi. Lihavalt. Mis muidu teie suvemenüüs kuulub? No minul kindlasti grill. Grilliha. Sinule chill? Jaa, chill ja grill, jah. Mõlemad. Söö ära, see on taastata. No te olete nüüd nii popid kutid, et tegite taukarile ära, et kas kuidagi olete nüüd selle võrra muutunud ka, et ülbemaks ja edevamaks? Ja ma seda päris nii sõnastaks, et me kellelgi ära tegime, aga saate me tõesti võitsime ja tore ju. Karikas on olemas. Mina ütleks, rahvas on rääkinud.